Timeddukal, timeddukal, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nwen Tikli s ṛṛuḥ. Di tedwilt iɛeddan, nemmeslay-d ɣef ttawilat unegmu di ṛṛuḥ, abeɛda nesqerdec-d tanqiḍt tamenzut yellan d lmakla isseǧhaden. Nenna-d lmakla isseǧhaden yella wawal n Sidi Ṛebbi, tella tẓallit. Ass-agi d inebgi-nneɣ n lḥerma, Lmulud, ad s-nini azul fell-ak. Ass-agi ad neɛreḍ ad nkemmel asqerdec ɣef tneqqiḍin i d-yeggran deg ttawilat a ɣ-yeǧǧan ad negmu di ṛṛuḥ. Yeɛni, nezmer kan akken ad nkemmel ɣef wayen i d-nemmeslay di tedwilin iɛeddan. As-nini azul fell-awen i watmaten-iw d taysetmatin-iw ɛzizen i ɣ-d-ittmuqulen di lewqat-agi. S lferḥ d ameqqran i tikkelt nniḍen ara nkemmel tadwilt-agi yid-wen, yerna s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. D tidet, d ayen i nwala di tedwilt iɛeddan, nemmeslay-d d acu-t n ttawilat ara nessexdem i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Yeɛni, nemmeslay-d ɣef tneqqiḍt iɛeddan, nenna-d ilaq ad nečč aɣrum neɣ ad nečč lmakla iṣeḥḥan i wakken ad negmu. Tikkelt-agi, d yiwet n tneqqiḍt yesɛan azal diɣen d tameqqrant, ad nehder ɣef l'environnement, neɣ ad nehder ɣef wayen i ɣ-d-izzin di tudert-nneɣ, ilaq ad yili zeddig. L'environnement ilaq ad yili zeddig i wakken ad nɛawen, d ayen aɣ-iɛawnen i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Ad nefk amedya i wakken ad fehmen waytmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ d acu i nebɣa ad neqsed s wannect-agi. Di tudert-nneɣ dagi di ddunit, ilaq anda i nettɛici, ilaq ad tili tezdeg. Ilaq ur nettidir ara di liḥala anda yeqwa lehlak, neɣ anda i tella la poubelle, neɣ anda lewsex, yeɛni. Lewsex. Ma yella nettɛici deg imukan am wigi, d ayen ad d-iǧǧen later ɣef tudert-nneɣ, yezmer d lehlakat, yezmer d ayen ad nawi, d ayen diri di tudert-nneɣ. Yeɛni, ilaq ayen ara ɣ-d-yezzin ad t-naf zeddig, yelha. Ma nekker-d deg umkan zeddigen neɣ deg uxxam zeddig, d ayen aɣ-yeǧǧen ad nili bien, ad nili tudert-nneɣ, même di lǧetta ad tili telha, zeddiget. Ula d tudert-nneɣ diɣen di ṛṛuḥ, ilaq ad yili wannect-agi. Tudert-nneɣ di ṛṛuḥ diɣen ilaq ad nɛic di tezdeg, ad nɛic di ṣṣfa, i wakken annect-agi ad aɣ-yawi neɣ aɣ-iṭṭef afus i wakken ad nennerni neɣ ad negmu akter di ṛṛuḥ. Akter di ṛṛuḥ. Mais amek i yezmer s tidet tezdeg-agi n l'environnement di temsalt n ṛṛuḥ, amek? Yeɛni, est-ce que mačči deg les relations, neɣ par exemple, wid i netteddu d wid aɣ-d-yezzin, ilaq ad nissin d wanwi i nteddu, d wanwi i nettɣima? D tidet, lukan ad neddem awal n Sidi Ṛebbi, ad nɣer yiwet tseddart deg wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen, d tin ara ɣ-iɛawnen ad ɣ-tessefhem akter ɣef wayen i nebɣa ad d-nini. Lukan nruḥ ɣer tebrat tamezwarut n Buṭrus, ixef wis sin, taseddart tamezwarut, d acu d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi: "Kkset deg wulawen-nwen ccer, tiḥila, tismin, ur seɛɛut ara sin wudmawen, ur ttmeslayet ara ayen n diri ɣef wiyaḍ." Yeɛni, lukan ad nmuqel di tseddart-agi, ad d-yeqqar: "Kkset tiḥila, tismin, ayen ur nesɛi ara akk ayen yelhan." Yeɛni, ma yella nessaweḍ nekkes annect-agi deg wagar-aneɣ, nekkni yellan d atmaten neɣ d tiyessetmatin, ma yella nekkes annect-agi, ad naf iman-nneɣ nettidir akken iwata lḥal. D ayen aɣ-iɛawnen ad negmu di ṛṛuḥ, d ayen aɣ-iɛawnen i wakken ad nemɛawan, i wakken ad nesɛu timsisin iṣeḥḥan deg wagar-aneɣ. Yeɛni, ma yella mazal wannect-agi gar-aneɣ, ma yella mazal-iyi ttasmeɣ fell-ak, ma yella mazal-iyi kerheɣ-k, ma yella mazal-iyi ar tura aṭas n lecɣal-agi n diri yellan, annect-agi yettemcabi ɣer lehlak. D yiwen n waṭṭan i yuɛren ayendin. Yiwen n waṭṭan i izemren ad d-isker iniɣ, i izemren ad d-isker beṭṭu, i izemren ad d-isker aṭas n leḥwayeǧ gar watmaten neɣ daxel les églises, akken i d-nenna di tedwilin iɛeddan, neɣ di tedwilt tamezwarut, nenna-d yiwen n wugur i d-ittekkaren daxel tmezgida, ma ulac anegmu di ṛṛuḥ, timezgidiwin tferreq, tili iniɣ gar watmaten, gar iqeddacen. Yeɛni, d wagi d yiwen n waṭṭan yesɛan influence neɣ yettquddu di gar temsisiyin, gar watmaten. Lukan ad nendem, ad nefk lemtel neɣ amedya, lukan ad nmuqel ɣer liḥala i tettɛici ddunit di lweqt-agi, aṭas n tmura, ad tnaf yekcem yiwen waṭṭan, aṭṭan-agi nwala-t, tawla n yilfan. Yeɛni lehlak-agi i d-inunfan akk ussan-agi? Lehlak-agi i d-inunfan akka, tawla n yilfan. Ad t-naf d yiwen lehlak iseṭṭɛen, d yiwen lehlak ittnalen timura, ittnalen imdanen, yerna aṭas i yettmettaten. Yeɛni d yiwen waṭṭan yuɛer ayendin. Ma yella ur nɛuss ara iman-nneɣ fell-as, ma yella ur nessizdig ara, ma yella ur nettḥadar ara iman-nneɣ fell-as, d ayen aɣ-d-iṭɛan, d ayen aɣ-d-yawin leḥwayeǧ n diri i tudert-nneɣ d lǧetta. Ula d nekkni diɣen di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, aṭas n waṭṭanen i yellan akka, ilaq ad nissin amek ara nessizdeg, ad nissin amek ara nelḥu i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Ad qqimeɣ kan akkagi di tezdeg-agi, abeɛda amek ad nessizdeg iman-nneɣ di les relations-nneɣ, di lɛalaqat-nneɣ, d waniwa ara dduɣ, d waniwa ur tedduɣ ara, anda ara qqimeɣ, anda ur ttɣimaɣ ara. Yella lemtel akka s teqbaylit, yenna-ak: "Mel-iyi-d d waniwa tettedduḍ, ad k-d-iniɣ aniwa-k." Yeɛni, mi ara tettxalaḍeḍ lɛebd lɛali, ma tettxalaḍeḍ lɛebd s tidet akka i d-tenniḍ zeddigen, bla ccek ad tuɣaleḍ am netta. Akka, aqcic amecṭuḥ, akken tebɣuḍ trebbaḍ deg uxxam, mi ma tserrḥeḍ-as ɣer ubrid, ad iteddu d warrac ireggmen, d warrac yeskittiben, ad k-d-ikcem s axxam, ad d-ireggem, ad yeskitteb, laxaṭer yettxalaḍ wiyiḍ i s-isseḥfaḍen ad yergem ayennat. Yerna tamsalt-agi ur tt-nettaǧǧa ara kan deg warrac imecṭuḥen, laxaṭer même deg imeqqranen, zeɛma neqqar nekkni meqqrit, majeur, nettxemmim, mais annect-agi acḥal imeqqranen, akka, meqqrit di leɛmer, meɛna imdanen nnaḍen, lɣir-nsen ttquddun deg tudert-nsen, ad ilin qeɛden, ttuɣalen ɛegjen. Acḥal d yiwen ad yili bien, ad ixaleḍ asekran, ad yuɣal d asekrani. Ad yili yiwen bien, umbeɛd ad taf tudert-is tedivyi, xaṭer wid i ixuleḍ, mačči d wid i d-tewwi ad ten-ixaleḍ. Yeɛni, d acu i nezmer ad nernu deg wannect-agi? Ilaq, d tidet akka i d-tenniḍ akka, ad nissin menha neddu, neɣ d menha nleḥḥu, neɣ d acu ara nemmeslay, ad nissin daɣen d acu ad nelqeḍ. Yelha wayen din. Yezmer ad sleɣ aṭas leḥwayeǧ, yezmer ad tt-sleɣ. Mi llant leḥwayeǧ ilaq ad tt-ǧǧeɣ deg wul-iw axaṭer lhant, llant leḥwayeǧ ilaq ad tt-ǧǧeɣ ara deg wul-iw, yeɛni ad tt-sɛeddiɣ deg uɣerbal. Ad sifeɣ ayen i d-ttawiɣ akken ɣer yimdanen. Yella wayen ara ǧǧeɣ ay yenfeɛ, yella wayen ara ḍeggreɣ, axaṭer ur yenfiɛ ara. Yeɛni, nwala, ad nefk imedya, d tidet, aṭas n warrac imecṭuḥen ad tafeḍ yettwarebba deg uxxam, ahit bien, yelha, mi asma ahit ad yaweḍ ɣer lakul ad iɛawed leḥwayeǧ-nni, axaṭer yewweḍ, ixuleḍ, yeɛni l'environnement yesselmed-as ayen nniḍen. Yesselmed-as ayen nniḍen. Aṭas n imukan i nezmer ad aɣ-tɛawed ttrebga-nneɣ, mi nekkni ilaq ad nɛass iman-nneɣ. Mačči kan di likul, nezmer di tseddawiyin, deg ixeddimen-nneɣ, di tikli-nneɣ di berra, di leqhawi, anda tebɣuḍ tufiḍ imdanen s waṭas, ilaq ad nissin amek ara nelḥu yid-sen. Lukan ad nefk amedya ɣef Sidna Ɛisa, ad t-naf issen ad yelḥu, issen ad yeddu d yimdanen. Ɣas akken yettɣima ad yerr yimdanen, mi netta d acu i ixeddem, d netta i yettinfluensin ɣef wiyaḍ. Yeɛni netta i yettquddun, i yettأثiren, s uselmed-ines, s uselmed-ines, d netta i yettaǧǧan later deg tudert n wiyaḍ. Yeɛni nekkni yewwi-d fell-aneɣ, mačči d imdanen i d-ira yeǧǧen later ɣef tudert-nneɣ, mi d nekkni, sagi mi neqqar d arraw n Ṛebbi, ad neǧǧ later di tudert-nsen. Yeɛni d yiwet n tɣawsa yesɛan azal d tameqqrant, yeɛni d ayen ara ɣ-iɛawnen i wakken daymen ad nettɛawad, ad nettkettiw umeslay-agi, d ayen ad ɣ-iɛawnen i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Xmim, awal n Sidi Ṛebbi ad d-yeqqar Lmasiḥ, yenna-k d wid ihelken i yeḥwaǧen ṭṭbib. Lmasiḥ, akken i as-qqaren lɛulama n ccariɛa, as-qqaren: "Acuɣer a Lmasiḥ tettedduḍ d imekkasen, tettedduḍ gar yimdanen?" Mi netta yusa-d ɣer wigi i wakken ad ten-isellek. Nekkni daɣen ass-agi, ma nedda d yimdanen ur nelhi ara, ilaq kan i wakken ad sen-nessiweḍ lexbar n lxir, ilaq kan i wakken ad ten-id-nerbeḥ, ad ten-id-nekkes ahit deg umkan-nni ixesren akken, neɣ di l'environnement-nni ur zeddigen ara akken, i wakken ad ten-id-nawi ad ɛerḍen Sidi Ṛebbi, ad ɛerḍen tiɣimit akked Sidi Ṛebbi. Amin. Yeɛni, d acu ara d-nefhem? Nekkni nettusawel-d i wakken s tidet, ɣas akken nettɛici di ddunit, mi mačči n at ddunit. Nekkni ɣas akken nettɛici di ddunit, nettusawel-d i wakken s tidet ad d-nbeggen l'image neɣ tagelda n Sidi Ṛebbi, ad nili d ssebba n usewseɛ-ines yeɛni, di ddunit, d nekkni akka i d-tenniḍ ad nqud deg tudert neɣ deg lmujtamaɛ, yeɛni di ddunit irkul. Llant akka kra n tseddarin deg uhellil amenzu i d-ittmeslayen ɣef les relations. Akka, ɣef temsisiyin n umdan d lɣir-ines. D acu i d-qqarent? Amarezg n umdan ur nteddu ara s uweṣṣi n yimcumen. Yeɛni lmeɛna-s dagi ur yeǧǧi wara ad d-qudden yimcumen deg tudert-is. Ur nḥebbes ara deg ubrid n yimednuben, ur yettɣimi ara d wid yettmesxiren, lameɛna yettaf lferḥ-is deg uselmed n Umeɣlal. Iḍ d wass yettmeyyiz ṭṭewrat-is, yerna d win icuban ttejra yeẓẓan rrif n terga, yettelḥaq-d lfakya-s tuget, yerna afriwen-is ur ttɣaren ara d izegzawen, yerna s tidet ur ttaɣaren ara maḍi. Yeɛni, tu vois, même awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-ak, d aseɛdi umdan, ur teddun ara s lewṣaya n yemcumen, ur yetbiɛ ara abrid-nsen, ur yeqqim ara yid-sen, ur yefriḥ ara s wayen akken i xeddmen, ur ten-yeǧǧi ara lmeɛna-s i wakken ad t-atren. Ma ad d-yas umdan ar unejmaɛ n yemcumen d yir lɛibad, netta tura yelha ad isyaten iweṣṣi, ma yella kra ten-id-yan, mi ma yella ugin, ad ixdem akka, ula ad ten-yeǧǧ ad t-atren fell-as, ad t-qudden deg-s, akka, ur ten-ittaǧǧa ara ad ibeddel abrid i wakken s tidet netta ad yeqqim, ḥaca di l'environnement kan izeddigen, yeṣfan. Yeɛni lukan ad nwali s telqayt, ahellil-agi i d-ɣriḍ akka, neɣ taseddart-agi i d-ɣriḍ akka, yettmeslay-d ɣef tlata leḥwayeǧ. Yenna-k, wi amarezg deg win ur neqqim ara. Tagi d yiwet? Yiwet d tagi, ur yeqqim ara. Tis snat, ur yeḥbis ara. Yeḥbis ara. Tis tlata, ur yelḥiw ara. Yeɛni, ixdem tlata leḥwayeǧ akkagi, ur yeqqim ara, ur yeḥbis ara, ur yelḥiw ara. Yeɛni, tlata ḥwayeǧ yesɛan azal tameqqrant. Lukan ad ten-nesqerdec s telqayt, ad nefhem aṭas leḥwayeǧ deg-s. Yeɛni, d ayen i d-yettbegginen belli tiɣimit-inu, neɣ tikli-inu, neɣ aḥebbus-inu, ad ẓreɣ melmi ara ḥebseɣ, neɣ melmi ara qqimeɣ, neɣ melmi ara lḥuɣ d yemdanen. Lumeɛna-inek yettkemmil, inek amarezg deg win yeqqaren awal n Sidi Ṛebbi ad yaf lferḥ deg-s. Yeɛni, dagi, daymen ad nettḥewwis, ad nettnadi amek ara nelḥu i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Mi awal n Sidi Ṛebbi d-yeqqar di tebrat tis snat n Timuti, ixef wis sin, taseddart 22, ad d-yeqqar rewlet. Rewlet ɣef ccehwat n tnefsit. Ahellil-agi inek, amarezg deg win ur neqqim ara, ur neḥbis ara, ur nelḥi ara. Mi taseddart-agi teqqar rewlet. Rwel, aha. Lmeɛna-is ur tettɣimaḍ ara, neɣ ur tettɣimaḍ, ur tḥebbseḍ, ur tettedduḍ, lmeɛna d tarewla, ad trewleḍ ɣef wayen n diri, ɣef lehlak, ɣef wayen i ɣ-isxeṣren, l'environnement n dagla-nneɣ. Ilaq ad nzeg, ad nɛas ɣef yiman-nneɣ. Anda ara nettɛici, amek i nettidir, d acu i nettxemmim deg ixemmimen-nneɣ, mi tudert-nneɣ akk di ṛṛuḥ, ilaq ad tt-nɣerbel, ad tt-nesɛeddi deg uɣerbal, i wakken d ayen ctagi ad ɣ-iɛiwnen, i wakken ad nnerni, ad negmu di ṛṛuḥ. Amin. Yeɛni, kan akkagi, nenna-d, ihi tezdeg deg wayen i ɣ-d-yezzin, l'environnement, akked tdukli-nneɣ iṣeḥḥan, d acu i ɣ-yeǧǧan i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Sin imeslayen, ad d-tiniḍ i win i d-ittḥessisen lawan-agi n gat. Ad k-d-iniɣ, a gma, a weltma-inu ɛzizen di lewqat-agi, ssizdeg amkan-ik i telliḍ. Ḥewwes ɣef tezdeg, ḥewwes ad tiliḍ akked Sidi Ṛebbi akken i iwata lḥal. Rwel ɣef lehlak, ɣef waṭṭan yellan d ddnub, telḥuḍ tudert zeddigen i wakken ad tennerniḍ di ṛṛuḥ s tezmert n Sidi Ṛebbi. Tanemmirt-ik, kečč i d-ittmuqulen, kemm i d-ittmuqulen, deg yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ssarameɣ tesfaydiḍ, tugmeḍ, tewwiḍ tunṭict-inek, yerna s tidet d lḥaǧa ara k-yeǧǧen i wakken ad tegmuḍ di ṛṛuḥ. Ad wen-neǧǧ lehna d talwit, ɣer tikkelt nniḍen ma yebɣa uxellaq, ɣer tikkelt nniḍen.